Good morning. High blood pressure nahoile bi hypertension tu dangor manu ekla ke affect kura nohoi kena bacha khan ke bi affect kore. Pediatric hypertension tu ekta growing concern ase aro etu tu long term health issue nahobole nimite timely attention lage. Etia samay te bacha aro teenagers khan etu condition para bishi diagnose hoise. Study te jani paise ki bacha chutu thaka samay tai khan laga high blood pressure laga karan tu specific bi hobo pare, nohoile bi identifiable medical condition bi hobole pare. Dangor bacha khan ki high blood pressure thaka tu adult khan nishina ase aro etu tu excess weight, poor nutrition aro exercise nathaka karne ase. Bacha laga blood pressure komti kuribole healthy diet juntu nimok komti kha aro exercise kuribole lage. Hoile bi kunba bacha khan tu blood pressure komti kuribole nimite dawai khabole lagi jai. High blood pressure laga symptoms khan tu matha bikha, seizures, vomit kura, chest bikha, palpitations, shortness of breath ase. Jodi apni laga bacha etu symptoms khan dikhai ase koile, joldi medical care lobole lage. Apni laga bacha premature birth, low birth weight, congenital heart disease aro kidney problems laga condition thakile high blood pressure thakibole laga risk tu bari jai. Etu nimite bacha ba logote blood pressure tu check kura shuru hoi jabole lage. Bacha khan te high blood pressure thaka tu bishi bhag health condition logote related thake. Aro etu khan tu heart defects, kidney diseases, genetic conditions, nohoile bi hormonal disorders para olai. Older children khan ke hypertension tu overweight hua nimite olai aro enika type laga hypertension tu conditions nathakile bi tai nijor olai jai. High blood pressure nahoile bi hypertension tu duita kisim ase aro etu tu primary hypertension aro secondary hypertension ase. Primary hypertension tu identifiable cause nathaki kena olai aro etu 6 sal upor bacha khan para loi kena olai. Primary hypertension ola laga karan tu obesity, high blood pressure thaka family history, type 2 diabetes thaka nahoile bi high fasting blood sugar level, high cholesterol thaka, nimok bishi kha aro smoking nahoile bi second hand smoke te expose kura karne ase. Secondary hypertension tu chutu bacha khan ke bishi common ase aro etu tu chronic kidney disease, polycystic kidney disease, heart problems, adrenal disorders, overactive thyroid, renal artery stenosis aro bhal para nohoma nimite bi olai. High blood pressure thaka bacha khan tu joldi ilaj naloile dangor hoi ja piche te bi high blood pressure thakibole khatra hoi jai. Jodi apni laga bacha tu chutu umar para high blood pressure thaki kena dangor hoile apni laga bacha tu dangor hua piche te stroke, heart attack, heart failure aro kidney disease olabole khatra thaki jai. Bacha khan te high blood pressure ola hua prevent kuribole nimite apni laga bacha laga lifestyle te badlav anibole lage. Aro etu tu kinika kuribo koile bacha laga weight control kuribole lage, nimok komti healthy diet dibole lage aro bacha ke exercise kuribole encourage kuribi. Etu ase aji laga Morning Digest segment te. For more news and updates, keep watching Global Window. Looking to buy your next phone in an affordable price? See no more. Supernova, the digital hub, is your one-stop center. Deals in iPhone and all kind of Android phones with card offer up to 5,000, upgrade offer up to 13,000 and store discount of 5,000 rupees in iPhones. EMI options available in Bajaj Finance, Samsung TMI Finance and Xiaomi Axio Finance. So what are you waiting for? Check out Supernova, the digital hub.